Mông anai Jrai New Free bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruê. Yua dah lu dŏ ayŏng adơi kơ anai hmư̆, met wa, ană tring. Hmâo tui duah, tui tơña kơ bruă anai hiư̆m pă. Tañ mơ̆ng rơngiă djai mơi anai, anŭn ñu lĕ. Yua anŭn mơi hmâo mông mơnit anai, kâo khăp pap abih bang met wa, mơi kiăng ruă ruê đĭ, glaĭ kơ ană ƀuôn sang ta, hăng tơlơi dưi, laih dơ̆ng hăng tơlơi čang rơmang. Anŭn lĕ tơlơi dưi, hăng tơlơi čang rơmang anŭn lĕ mơi pơhmutu, ƀu djơ̆ mơi mưč mač kơ ayŏng adơi, ƀôdah hil nač kơ amĭ wa, plơi pla ta pô ôh. Tơlơi mơi yơh lĕ anŭn kiăng ta thâo hĕ krăn, thâo ƀuh, abih bang bruă tơlơi hơdip ta pô. Laih anŭn čang thâo weh đuaĭ kơ Yuan, Yuan plư ta. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi ruai ruai anai lĕ, mơi kiăng tơ ih pơñen. Ta pô hlơi ta jing. Tơlơi dưi ƀu dưi anŭn ƀu djơ̆ Prăng Mi ôh brơi tơlơi ta dưi. Tơlơi dưi yua kơ ta pô. Yua hơget kơ mơi kiăng ruă ruê tơlơi dưi yua kơ ta pô. Ta pô thâo hiăp, ta pô khĭn lĕ. Pơhmutu sa boh sang dêh. Sa boh sang ta tơlơi iâu hantao ñu hmutu. Hantao ñu kiăng trŭn đuaĭ mơ̆ng sang anŭn. Samơ̆ anŭn, iâu ñu phat kơđi. Pô phat kơđi anŭn pô ƀuh sang ñu pơrơjơ̆. Hiư̆m pă, arăng thâo phat kơđi mơ̆? Arăng thâo phat. Thâo yơh. Thâo phat. Ta anai kar kaĭ mơ̆. Čar ta ngao ñu ƀuh. Ñu thâo lŏn čar ta. Lĕ ñu thâo ta hăng Yuan hmâo tơlơi pơrơjơ̆. Samơ̆ pô phat kơđi anai tơña hiư̆m pă gim ak mơ̆ hơdip hăng Yuan anai, ta lĕ mơak. Hiư̆m pă pô phat kơđi thâo, ñu ƀu thâo ôh. Sa, dua dơ̆ng, tơlơi dưi. Mơi kiăng tơ ih thâo krăn, ih pơñen. Grăp mơnuih mông mơi kiăng tơ ih sem lăng kơ tơlơi pơhing phrâo Jrai New Free anai. Sĭt nik ih dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngư lu kơ tơlơi dleh dlan hăng anai Yuan plư. Ană ƀiă ta ñu plư mơ̆. Ka ƀơi lŏn ala ta abih yơh anai. Rơmô aseh ta ñu mă abih mơ̆. Kơyâo pơtâo abih ƀu hmâo dŏ sa mơta kơ ôh. Hăng anai dơ̆ng ñu plư mă ană ƀiă, ană dăm, ană dra dơ̆ng. Yua anŭn tui gah kơring ih, ih thâo mă ñu tui. Yua ană dăm, ană dra, yua. Tui tring mơi anŭn đa ƀing mơ̆ ană dua čô, dua čô đa. Lơi abih mơ̆. Ung tŭ pơ sang, brơi mơ̆ ñu nao răp sa ôh tih. Tring mơi. Yang rai anai ta pơ lĕ čang. Ok. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai sa hmâo kơ tơlơi rơngot abih bang, brơi ta thâo pơñen hăng anai lĕ Yuan plư hăng tơlơi prăk. Plư hăng tơlơi teh đĭ. Plư hăng tơlơi bruă mă. Lu mơta Yuan plư. Hrơi tơm brơi, blan tơm dih ih ƀuh laih. Gah anih kơring Dak Lak mơ̆, sa ih kơmăt. Mă gơ̆ nao đih sa ih drao, tơdŏp mă pơbleh gơ̆. Ƀuh mơ̆. Djai hĭ mơnuih gơ̆ dŏp pơbleh, mă, djai hĭ mơnuih gơ̆ mă pơbleh gơ̆. Yuan anŭn yơh, Yuan ngă kơ abih bang. Pơ ră anai ta kâo kiăng tơña ih dơ̆ng tơi. Pơ yua hiư̆m pă lĕ ană ƀuôn sang ta hăng anai đa lui ung, đa lui mô̆, đa nao mă bruă čar dih mă bruă čar anai hiư̆m pă ih ƀuh. Tơlơi anai, hiư̆m pă Yuan plư, ih ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Anai ñu kơ ayŏng adơi đuaĭ ƀan ƀôn lan lu yơh, tŏ tơlơi ta truh mơ̆ anai ta kơ yut kơ yua ta ayŏng adơi ta ƀă plơi pla tih. Ñu lĕ hiam anai, mơi anai mơ̆ lĕ dleh dlan hiam anai. Anai mơi anai ngă ta lŏn ala ta, anai đa ƀing met wa ta. Kơ lĕ anai, ih lĕ kơ met wa khŏm dŏn ta, abih bang ta, ih tơña ƀu dih, ƀu dih tơña ƀơi anai, ƀơi anai tơña ƀơi hơi dih. Ƀơi ih ƀu mơi ƀu dih hrup soh kơ rơkai soh lah. Samơ̆ kơ lĕ tơ ih mă thâo mĭn, đa arăng plư ih, mơ̆ ih mơi mơ̆ anai đuaĭ kơ Yuan lĕ mơ̆ng dih rai mơ̆ anai. Tơ mơ̆ anai mơ̆ huĭ kơ arăng kơ Yuan mơ̆. Tơ ƀing met wa khŏm dŏn tŭ kơ čar Mi dih, ăt arăng huĭ kơ Yuan mơ̆. Anŭn samơ̆ mơi dŏ mơ̆ anai anŭn, jing mơi dŏ lŏn ala arăng lơnge anŭn, ñu mơ̆ anŏ kơđư bĕ. Mơ̆ anŏ sui anŭn đa lĕ mơ̆ mơ̆n ñu mơ̆ hing găp mă, yua anŏ tháng 3 anŭn mơ̆ anai. Anŭn kơ lĕ tháng 3 tháng 4 anŭn. Yua ƀơi Mi tơ đa lu mơ̆ đa arăng ngă, tra črâo gun, đa arăng plư, đa lĕ abih mơ̆n đa. Samơ̆ pơta tih anŭn lĕ ñu nao mă ƀăng tiăng tăm yơh. Tơmơ̆ lĕ huĭ kơ pô, mơnuih pô lŏn, pô yơh. Kơ mă yơh. Mơi lĕ mơtam ñu lĕ plư anai ngă bruă čar anai čar dih, ƀing mơ̆ dua čô anăk, klâo čô anăk anŭn. Lui ung sang, lui anăk anai, ƀơ sang anŭn nao pơ dih. Anai anŭn tăm brơi tăm dih anŭn yơh đôi kơ ƀơ anai anŭn ñu gơ̆ rai anŭn ñu lĕ. Anai ta hma kơ sĭ hma, sĭ lŏn wơ̆n anai, čŏk wĭt ñu dơ̆ng. Ñu lĕ mơ̆ 2 thŭn ƀu brơi wĭt yơh. Ƀu čang brơi tŭ ôh 3 thŭn dơ̆ng. Čăm mơ̆ prăk ngă mơ̆ thŭn dơ̆ng lĕ mơ̆ 30 triệu anai čăm mơ̆ prăk đĭ wĭt dih pơr ñu lĕ. Anai kơ lĕ. Ih ƀuh yơh, anŭn kơ lĕ. Arăng nao pơ dih lĕ čăm 30 triệu, ih ngă thŭn pơ sang kơ mơ̆ 30 triệu. Ƀu ih nao pơ dih, ih anŭn ih lui pơ sang ih anai, ôn ih, mơnŭ ih, lĕ hmam dih ih, anăk anai ih hlơi lăng, hlơi wai. Anŭn kơ lĕ. Ƀu ih lơkơi, ih mơ̆ duah bruă ngă. Yua sĭ teo anŭn mơ̆ ih pơ dih lĕ, ih thâo mơ̆ teng, anŭn kơ lĕ. Ih teng yua mơ̆ng mơ̆ nao răp sa ôh anŭn lui ung mơ̆. Anăk tơ̆ng hlơi čem anăk, sĭt pơ̆ yơh, anai ñu dŏ mơ̆ng tê tơ̆ng ñu. Kâo hmâo mơ̆n, anŭn lĕ rơngot mơ̆n kơ anăk ƀôn sang. Kâo pơtô wĭt mơ̆n, yua kơ ta ƀuh laih. Ta ƀuh anai Yuan anai. Ñu anăm plư lŏm ta yơh ƀơi lŏn ala tih. Ƀôn sang ta ngă hma ñu lĕ, anai ñu lĕ. Ƀôn sang ngă hma ñu krư̆ anai. Anŭn ñu lĕ, ñu mă ñu krư̆ lah. Anai ƀôn sang ta čih hma tơ̆ng anai ñu kơđăm ƀing sŏ lah. Đa pơpơ̆k hlâo anai kơđăm đa. Đa rih tŭl pơpơ̆k kơ anŭn đa. Ƀơi lĕ ƀuh yơh, tih lan ƀuh yơh, ñu lĕ. Anai dih ƀơi lan anai, ñu mă mơtam yơh, ñu mă ƀôn sang, ƀing lŏng kuet hơi. Ñu mă ƀôn sang yơh, đa phak 2 triệu. Đa phak 5 triệu, đa phak 2,5 triệu, đa kơ brơi hră. Đa mơ̆ brơi hră ôh. Jing tơlơi mă anŭn anai ñu ngă mă anŭn. Kơ ñu lĕ thâo djŏp sang, djŏp sang ta yơh. Ñu mă djŏp mơtam yơh. Anai jing tơlơi mă prăk lĕ, mă prăk ƀôn sang anŭn. Tơm brơi tơm dih anŭn kâo lĕ ƀuh anŭn ñu ƀơ̆k kơ ƀôn sang anŭn, ƀuh sang 50 triệu. Brơi ngă sang anŭn ƀing hộ nghèo anŭn. Ƀuh sang 50 triệu. Jing mă prăk anŭn yơh ñu ƀuh anŭn lĕ thực tế prăk ñu hơi tơmâo. Ñu đar yơh ƀing ñu anŭn kơ ƀuh. Dua tơ̆ng ngă lan, lan bê tông, ngă bê lan pơkrah ƀôn anŭn. Mă prăk pô, mă prăk jing, jing mă prăk ƀôn sang anŭn, đăp anŭn anŭn. Lĕ prăk ñu hơi, tơlơi đar mơtiăč ñu hơi. Cộng sản Yuan đar ƀuh yơh. Tar ƀar ƀing lăt lăt. Anai ta lĕ brơi kơ ƀôn sang ta. Anai ta lĕ, lĕ yơh, anai đa lĕ hơi kâo ƀu thâo ñu lĕ. Đa mơ̆ng pleh Yuan, Yuan lu lin anai. Ta tơƀuh đuaĭ pleh Yuan ôh. Yua kơ Yuan mă lŏn ala ta krư̆ ƀing đaŏ. Ñu tơmâo đaŏ, yua ñu ƀu thâo. Ƀu ta anai krư̆, tơm ta lĕ, čăm yơk ta, ta ƀuh yơh ta. Anŭn ta hrăm anai yua lĕ kâo kơ arăng čang pleh ñu, čang pơdjai ñu, ñu mơnuih mơ̆ Ơi Adai rĭm jing. Ta mơnuih mơ̆ Ơi Adai rĭm jing. Čăm brơi ñu thâo plih. Arăng la arăng thâo hơdip tơ yơh, hơdip mâo tơlơi lơngê, mâo tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Ƀu ta mơ̆ lĕ mơnuih pô lŏn, mơ̆ lĕ ngă hmam dih, đĭ dih klông lan, ñu čuă ngui ƀôn anai ƀôn dih, ñu čơnŭm pơgôp pơ anŭn. Lĕ čô čere đoàn kết phá rối an ninh ñu. Tơlơi ñu lĕ anŭn tơlơi ling lang kơ anăk ƀôn sang. Kơ ƀing pơđaŏ anŭn ñu đa ñu pơhmâo, đa ƀing ngă bruă ñu đuaĭ tui kơ Yuan. Tơlơi anŭn ñu tơ anai arăng lĕ ñu lĕ ngă jah hma, đa anŭn đa mă mơ̆ anăk ñu răp sơut. Yua anai ƀing, ñu anai ƀing pơƀong pơmơi dih. Đại học ƀơi anai, tơ cấp 12. Mơ̆ anai răp sơut, jing ung mơ̆ čơlah čơlap yơh. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi ta ƀuh ta lĕ. Lĕ brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang ta thâo răng, thâo đuaĭ wih. Anai ñu lĕ anai, anŭn, adơi ană mơ̆n, anŭn ƀôn anŭn ñu lĕ. Mơi tơ̆ng hnưh Yuan ih a, nao čom hơi lĕ ƀing mơ̆ lĕ anai tla hnưh ñu hơi anŭn lĕ, anai jing sơr pư̆. Lĕ tơm ih nao kơ ñu lĕ, ñu lĕ 30 triệu. Lĕ 30 triệu ih anŭn, ih dŏ pơ anŭn ih mơ̆ đel mơ̆ đel ôn sĭ ih kơ dua tlâo drơi pơdô anŭn. Anŭn, ih mơ̆n ih wai prăk jing čem, ih yua brơi mơ̆ mơ̆ ih kơ čem anăk, wai anăk. Tơ kơ lăng pơk sang ta, rông ôn nŭ ta, ih lui lŏn ala ta, lĕ lăng lŏn ala ih lĕ. Anŭn yơh. Anŭn yơh, kâo mơ̆ mơ̆n anŭn lĕ kơ ñu. Anai kâo lĕ ling lang yơh, tơlơi mĭn kâo pơthâo krăn mơ̆n. Tơm pih peng lŏn ala dih anŭn, anăk ƀôn sang ta lĕ, tơlơi čang hmang lĕ mâo yơh. Mâo yơh tơlơi čang hmang. Ƀing khul ƀing pô ta. Samơ̆ ƀing đa đuaĭ wih ƀơi pih anŭn ñu lĕ lĕ tơmâo dơ̆ng ôh ñu lĕ. Tơmâo dơ̆ng ôh. Samơ̆ tơlơi pih peng ta mơ̆ hră pơhiăp ñu lĕ lu anăk mơnuih anŭn. Tơlơi hrơi lŏ ăt hĭ tơlơi đaŏ. Mơ̆ng anŭn anai či truh ñu lĕ. Anăk mơnuih lŏ ăt hĭ tơlơi đaŏ. Tơlơi jơnum. Anai Yang Yêsu ñu lĕ tui tơlơi đaŏ ƀing ih tui tơlơi hrơi Yang Yêsu trŭn. Ñu đơ̆m yơh, Ơi Adai ƀu trŭn, Ơi Adai mơ̆, Ơi Adai thâo, Ơi Adai tŭ lăng, sem lăng. Anai tăm brơi kơ hlâo, hlâo mơnơ̆ng trem kơnăm kăn areng ta, kem tao čư̆ čan ta ih, rem čah pih. Đơ̆m hlâo pơčar, ƀơi jong anŭn kơ nao pơčreo. Pơ ƀôn Phù anŭn, pơ ƀôn Čư̆ anŭn, ƀô̆ Seh, pơ ƀôn Mơ, ƀôn Nu, ƀôn Phùm, ƀôn Tuat, ƀôn Teng, ƀôn Čuañ, ƀôn Hrŏk, ƀôn Leo, ƀôn Biat anŭn. Khô ƀôn Mơi anŭn. Seh, mơai kơ lăng seh. Kơ biao lu mơ̆. Hĭ anai seh kơ đŭt, đŭt djoi sui leh. Ƀuh seh anŭn, anai ƀôn anŭn, anai ƀôn anŭn kar kaĭ. Anai ƀôn anai anŭn ƀôn tơjuh kar kaĭ. Dŏ kơ biao dŏ mơ̆n tơdrơi anai. Đăm rơh sang mơ̆. Dŏ biao. Pơ rơmô anŭn jing đa đŭt mơ̆ djoi đa. Đơ̆m lŏ rơmô ta lu, kơ biao ta lu, seh ta lu. Prơh đôč lah, prơh đôč lah. Ơ lah. Mơ̆ kiăng ôh. Aka teng leng seh ta lu ơi. Pơtôi anŭn mơ̆ teng leng, teng leng anŭn, seh. Mơ̆ seh djŏp ană, djŏp sang, kơ ƀuh. Ta đưm đa rah hlâo đa ƀing lĕ kơƀah hra, kơƀah ngŏk kơ trŭn Yuan nao ƀơi tih hua, gah tih mơi tih jĕ ƀơi anŭn. Đĭ seh anŭn đôč hra anŭn. Kơ ƀuh, kơ ƀuh pih mơ̆n lah. Samơ̆ tơ rai anai, seh lui pih. Lĕ anŭn anăk mơnuih dŏng sĭ čar anai čar adih Yuan anai. Tơ mơ̆ rai Yuan. Đăm lĕ Yuan anŭn kơ mơjing tơmơ̆. Anai yua anŭn ta ƀuh, tơlơi ih pơhiăp ta đah dŏng yơh, ta ƀuh anai yơh. Yua anŭn ơi khua ta đưm đă rah hlâo dih tui ta rơnŭk ta anai, anai ih ƀah mơñol ta ƀuh ih. Ta thâo ƀuh mă Việt Nam thom dih, ơi, ta sa dih. Ta ih lăng rup pơtlon anŭn. Ñu anai lĕ abih bang bruă met wa. Pơdah abih bang ih tơm hơdră, arăng ngă pĭ pet ñu thâo hlâo. Kơ hơdră anai. Đưm đă ră hlâo dih sang anŏ mơ̆ng tơña ƀôn sang ta lĕ. Ngă sang, đuaĭ hyu tlê pơ hma. Nao pơ ia, nao trah jal trah kan, ngă hma, pơčư̆ pơ ia. Kơtor pơdê lĕ ih hmâo djă klĕ ôh. Ih ngă pơ hma dih. Ih ngă trơ̆ng ih. Trơ̆ng lui kơtor pơ hma mơ̆n. Laih dơ̆ng pơdê ih lui pơ hma mơ̆n. Huĭ hĭ anŭn ngă tah, yơl mơkŏk đôč huĭ kra ƀơ̆ng. Huĭ čim brĭm đôč. Laih dơ̆ng sang ih ƀu hmâo khuă mơsĕ anai ôh. Sang lĕ nao hră mă hăng, kal mă hăng kê kram. Sang pơnăng pơmăng anŭn pơmăng kram mơ̆n. Sang ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dega đưm dih. Rơmô ƀu hmâo khă, khă mơsĕ rơnŭk anai ôh. Prưh laih anŭn djơ̆ yan yan ih kiăng anŭn ih nao mă anŭn iâu mă gơ̆ nao krăn mă rơmô ih dŭm drơi dŭm drơi. Đa rơmô đa, đa gơ̆ tuh pơtlê ih, thŭn ñu lui. Ñu nao đa pă drơi mia drơi dơ̆ng đĭ. Đa 10 drơi tuh, 20 drơi đa tuh. Yua anŭn yơh mĕt wa, ană ƀôn sang lĕ, ta đưm đă rơngai biă mă, ƀu djơ̆ rơnŭk ta anai. Rơnŭk ta anai anŭn ka ƀu lĕ ôh. Rơmô kơƀao apui mơnuih ih. Rai, ană mơnuih rai mơ̆n. Ană mơnuih čĕp ih čŭt hăng ñu tlĕ mơ̆n. Ka ƀu lĕ ôh čĕp dơ̆ng. Sum ao, asơi djah huă ih lui pla ƀơi lan ñu mă ƀơ̆ng mơ̆n. Ƀu hmâo tơlơi hơdip tah. Hơnai ñu tlĕ mơnơ̆ng mơnuă ñu mă rơdêh ih ƀu mă. Djơ̆ mơ̆ ñu dŏp. Ƀing ta đưm đă ră lĕ huĭ ƀing cướp yơh. Anai hmâo tah, ñu mă rơdêh ƀơi tơngan ta yơh. Glăk ih đĭ tơngah lan, rơdêh ih hmâo mơnil, ñu lĕ rơdêh ih hmâo sinyal. Ñu phak sinyal. Pơ rơdêh ih hmâo sinyal, hmâo mơnil, hmâo pih, ñu lĕ phak lŏp. Anŭn phak lŏp. Phak lŏp. Phak lŏp, phak mŏ kơ tăm brơi tăm dih. Phak 1 triệu tư. Yua lŏp anŭn. Ñu lĕ anai, anŭn brơi prăk anŭn čang brơi hrăm ar ôh. Phak anăk kơ gơ̆. Mă anăk wĭt mă, yua kơ lŏp dơ̆ng. Ƀuh yơh anŭn tơlơi pơgêl. Anai tơlơi ƀing ră lĕ tui yang sat. Yang sat anŭn. Abih bang bruă ñu ngă ƀu dưi dơ̆ng ôh. Yua tơlơi ñu thua. Anai mơ̆ kơ lĕ tơlơi tăm brơi tăm dih. Thua tơnăn anai sang tơnăn khác. Yang sat ñu thua leh. Ñu ngă bruă mơkŏn dơ̆ng. Lu mơnuih. Anai tơlơi abih bang bruă anŭn. Ƀôn sang ta ƀu thâo hluh ôh. Lĕ kơ ta kơ phản động, lĕ kơ ta kơ čere, ñu pơlĕ đuaĭ tui kơ Yuan. Ñu ka tơƀuh ôh, ka pơtruh pơ anăp ñu hơi. Thực tế yơh anŭn, anăk mă ƀu ƀu grot anŭn, ih khôi anŭn. Lĕ ama ñu lĕ ngă bruă pơ xã ta dơ̆ng. Ñu yơh công an giao thông mă ta anŭn trơ̆k, anŭn trạm giao thông. Phak hĭ ñu tơm 4 triệu. 4 triệu. Anai lĕ ta kâo yơh, kâo giao thông mă kâo dưm anai lĕ brơi. Anai kâo thâo dưi lĕ, kâo mơ̆ng ƀôn sang, ama ñu ngă brơi ñu nơ̆k ñu ăt dưi mă mơ̆n. Ñu ƀuh yơh anŭn, anŭn arăng kăp pơdjai ñu hơi anŭn. Kơ hră hrăp arăng ngă kơ ta arăng pơdjai ñu dơ̆ng lah. Yơh lah. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, tăm brơi abih bang ƀôn sang ƀu thâo răng, ƀu thâo wĕ ôh, ƀu ƀuh ôh, lĕ Yuan ăt mơ̆n ñu lĕ. Anai ñu lĕ, anai dơ̆ng ñu lĕ. Yua ta đaŏ mơ̆ đuaĭ, đuaĭ yơh kâo čang hơdip ih. Kâo čang hơdip kâo đuaĭ, đuaĭ yơh, yua kơ met wa khua mơduôn kâo yua mă nuih sar pla anŭn. Sar nuih yơh. Rơlan luă anŭn. Anŭn yua mă hnă ƀôn phôm kơ anŭn. Tơƀuh dơ̆ng ôh, mă pơdjai kơ abih kơ hrăp krư̆ kơ lah čăm biêng kơ leh. Kâo yua kơ kâo thâo anai arăng leh anai. Rin anai kơ đuaĭ anŭn. Kâo rin tŭ, kơ ñu hơi mơ̆ mdrŏng, mơ̆ dih đĭ, mơ̆ mah, mơ̆ prăk tŭ ñu hơi. Samơ̆ kâo mdrŏng Ơi Adai kâo, gui đuaĭ Ơi Adai kâo tŭ kâo. Kâo mdrŏng Ơi Adai kâo, kâo bĕ. Kâo thâo min kơ Ơi Adai kâo, kâo tơnăn kâo čang. Anŭn kơ ñu hơi, ñu lĕ kâo thâo djai, ñu thâo djai mơ̆n. Samơ̆ kâo djai kâo mơ̆ Ơi Adai kâo, gui bĕ Ơi Adai kâo anŭn. Tơlơi anŭn kâo lăng kâo, kâo min čô kâo. Samơ̆ kâo yua kâo lĕ anŭn, jing tơlơi ƀiă lĕ anai čuă, yua kơ ƀôn sang ta lĕ kâo rin, đuaĭ kơ rin, đuaĭ kơ tơnap, đuaĭ lu mta yơh. Tơlơi anŭn ñu lĕ kâo. Ta lăng lăm mơni anăp anai ñu mdrŏng ñu tui mơ̆n thâo ñu blơi lŏn ala thâo yơh. Tơ ñu mơ̆ prăk mah, tơ ñu mơ̆ dih đĭ, tơ mơ̆ pơk sang anŭn, tơ mơ̆ tơlơi rŭng răng kơ ñu thâo mơ̆ ñu pô đuaĭ. Anŭn yơh. Kâo mơrin tŭ, tŭ kâo mơ̆ Ơi Adai, kâo gui đuaĭ Ơi Adai kâo. Mơ̆ng lĕ prăk čua kâo tơlơi min kâo. Yơh, yơh. Tơlơi anŭn kâo min. Yơh lah. Anai kâo tui kâo ƀuh kâo min rơngot mơ̆n kâo yơh tơlơi. Yơh ơi ta, ơi kâo, ơi kơk. Ĕp lĕ ñu hyu mơ̆ng đưm đă ră hlâo hyu kĕ. Djăp anai, djăp čar anai, čar Mi, čar Prang, čar lu, čar ƀôn anai. Rơbat hyu djăp yang anai. Kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai abih bang ană ƀôn sang ta, đăm mơ̆ arăng prŏng anai, prŏng anai. Ta čang kơ ta sa pran sa jua sa ai răm bit. Lui, ta mơ̆ tui ơi jưm dơi, ta mơ̆ pơm kăn dơ̆ng, nao đuaĭ tui dơ̆ng. Ngă tui thêm dơ̆ng dơ̆ng. Đăm pơm kah anai kah anŭn ôh. Yua kơ ta thâo leh lŏn ala dih, met wa khua mơduôn arăng krư̆ lŏn ala arăng mă. Ta lŏ ñu hơi mơ̆n thâo ih, ƀing met wa khua mơduôn pơ anăp dih. Yua ta anai, jơ̆ng tơi ta dŏ mrâo anai, lu mơ̆ ƀuh tơlơi arăng čăm biêng, kơ ih met anai ta đuaĭ ră anai. Đuaĭ ră anai čang arăng jrum kiăng ba, lăng ba, čem ba, čang čai. Tơlơi abih bang ta lĕ, ñu hơi kông thâo lŏ, tơdah ta abih bang met wa khua mơduôn ƀơi lŏn ala ta ngă dih anŭn čang tơlơi ngă, čang mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơak. Anai ƀing dŏ pơ sang krư̆ anŭn ñu mơ̆ tơlơi pơmĭn čang kơ mơ̆ pơtlaih, pơgang yua. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn yơh pô nik nak ta dŏ pơ sang krư̆ ta ƀuh ih, tơlơi tơnap tlih tơlan tơlơi ruă. Abih bang met wa khua mduôn pơanăp dih, ƀơi čar Mi, dih čar Prăng hmâo tơlơi hmâo sa ai hrŏm hơbĭt anŭn, hmâo tơlơi črông sai, hmâo tơlơi pơƀut, pơgop. Tơlơi anŭn kâo ƀăng arăng čang arăng djru kiăng kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn kâo tŭ pơƀuh tŭ kơ kâo. Tơlơi anŭn tăm brơi, tơlơi dram kơnăm kơ mơtâo hlŏm nong ta găn arăng ta abih rai abih yơh. Ană mơnuih ta arăng ăt sĭ ƀơi čar Arab Saudi mơ̆n. Ta ƀuh abih yơh, tar ƀar abih bang ƀing ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê anai abih mông 15 mơnit ayŏng adơi ah. Kâo pơkăp khăp pap abih bang met wa, đe ih lăng tơlơi ayŏng adơi mơi tlaih čun. Tơdah ka ƀu đah ôh, ƀôdah ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo ƀing ih bình luận klĕ. Laih tơdah pha lu mơnuih thâo kơ tơlơi mơi ruă ruê Jrai New Free anai, mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang tơgăp hrơi mông. Tơlơi pơhing phrâo, laih tơlơi truh ƀơi ala Việt Nam, ƀôdah mơ̆ng čar Mi, tar ƀar lŏn ala mơi hmâo mă tơlơi pơhing sel đôč. Bơni abih bang ih ƀuôn sang khăp ih.